pamrayag nga panunuten nukasano pagpanaga ayat nga dirumben inilala na Isu ti gustuin no awanen ni pamatek no adda ka iti sabali no gustuin nagbara mapukawa dita arpa no pamrayag nga panunuten no kasano pagpanaga ayat nga dirumbe inilala na Isu ti gustuin no awanen ni pamate no adda ka niti sabali no gustuin bana mapukawa dita arpa jaki pilih tuy bagi nu awan pamatigmu kaniya wenu gapu ngebaybayan na tatoy ayatku into ang balbaliw ken ka gapulaeng ken ka awan sa bali ngapat patge awanen ni pamate no adda kan iti sabali no gustuin nga banat mapukawan dita arpa jaki pilih tuy bagi nu awan pamatigmu kaniya wenu gapu ngebaybayan na tatoy ayatku dinto at balbaliw ken ka gapulaeng ken ka awan sa bali ngapat patge gaputa sikha ay yaten ka
Dimteng mane di sarda ururai di isa sampetmu kaanong tawi ako mailiw akong bara niagek mo naragsenin nakmarikrik na gabot na laos nga iliw ko kenta tantanawagan ka abay jay tawa bare no mapasangpit ka ako rayak biyaku ako rayak isasangpit mo malading ita unay tuy puso gapot kawan mo sibay ko ako rayak biyak ko ako rayak isasangpet mo masiyak ka kadi kaniya rinabi inga agsangsang ita Dimteng maneni di sarda ururai di isa sampetmu kaanong tao biyagku mailiw akong bara niagek mo naragsenin nakmarikrik na gabot na laos nga iliw ko kenta tantanawagan ka abay jay tawa barek no mapasangpit ka ako rayak biyak ko ako rayak isasangpit mo masyan ka kadi kaniya inabi inga agsangsang ita masyan ka kadi kaniya rinabi inga agsangsang ita